Asitsalawo dometɔ ɖeka yi ke nye Rejoice Tsɔme ɖee gblɔ be eɖe kuku na President Mahama be wòava ava keke Volta Region alo Amuga nutome si si ke nye Ho yi ke wɔe be asitsatsa ade ŋgɔ eye yewo hã yewoakpɔ gbɔdzɔe. Ŋkɔnye nye Rejoice Tsɔme. Voltatɔwoa, míhiã Mahama ƒe kemi elabena amewo le nu ƒom be wole yewo nya le mɔto ye womele nɔƒe kpɔ o. Nɔƒe makpɔmakpɔ ma, ele fu ɖem na mí le Volta Region. Ta leke wokeke Kumasitɔwo ɖu agbadɔ ɖe asie me na wo, wowɔ agbadɔ si gbe ɖe ame sia ame ate ŋu akpɔ nɔƒe abe ɖe agbadɔ ɖome ke tsi le dzadza. Gake because xe agbadɔ mele oa, teƒe tsɛ mele amea anɔ o. Hã gake wowɔ agbadɔ abe leke wowɔe ne Kumasitɔwo la, míatse ke tsi dza, ame miwo le mɔto woakpɔ teƒe ava be ɖe eme agbadɔ gɔme be tsi maƒo wo o. Ke tsie ke vɔ ko woayi woƒe aƒewo me. Ta míɖe kuku ne. Wogayi edzi gblɔ bena asia me nɔ ʋeʋẽm ku ɖe public toilet yi ke ʋum wonɔ aŋui akɔ de gɔta me. Ewɔe be gɔta me nɔ ŋeŋem kple bɔla yi ke wonɔ dadam kple ame yiwo ke tagbɔ meli na o woakɔ bɔla na wo woava kɔ da ɖe amewo ƒe shɔpuwo ŋkume. Ewɔe be ele efu ɖem. Nye ƒe ŋkɔe nye Godzo Agnes Kekeli. Nye ƒe shop le Bob Kofi Cement ƒe pavement dzi ge ɖe asie me. Gake challenges ke mi face at times wokɔ bɔla na amewoe abe ame kewoe woawo ŋutɔ nya be woƒe tagbɔ le gbegblẽ vi ɖe be ne wokɔ fon gbe la woakɔe kɔ va da ɖe amewo ƒe agbawo gbɔ adzo. Ŋdi kanye ɖewoe zã me wokpɔ be ekpã vɔ la woakɔ bɔla kɔ va da ɖe woƒe teƒe. Edze be wò ŋutɔ nàgagbɔ nàva lɔ bɔla mawo ƒete kɔ ƒo. Wonyina mí akɔ va ƒo ɖe gata me. Ne mi va report tse la, womewɔna dɔ ɖeke tso enu o. Eye dza si me public toilet tse la, ne etsi dza ɖe woƒe borehole dzi woyɔ la, woŋunɛ. Wova tona míaƒe gatawo me le fia nɔ veve na mí. Yi ke be menyo o ta mídi be dziɖuɖua nawɔ dɔ tso. Sia me míabe line ya dzia, enye mitsi. Wo mitsi nye ŋu ge ɖe public toilet aŋui de go ta me wòava nɔ anyi. Mi mete gbɔgbɔ ge o. Eye tagbatsutsuwo nyateƒetɔ ne be senta ɖewo lé mía, míali mia mali ne mi miakɔ yi na amegãwo ne woakpɔe ɖa be woawo hã woate ŋu anɔ ŋu hã. Fi ya ko míabe míabe agbe bolo kpɔm le. Ko gbe sia gbe ne míva asime koa, ko ŋu mítsi. Mí ma gbɔ ke dze míafɔ nu abla ŋɔtsi, afɔ nu abla ta. Mele fine míɖe kuku ne woxɔ ne mí. Mí kuku ge. Elabe fi ya ko mía mí mí edɔ wɔm le hafi míabe tax wo ƒe. Ko ne ɖo dzi ko ne mí gblɔ ko wobe wogbɔna wɔ ge, wogbɔna wɔ ge, wobe afɔdzi ɖe be sɔkawoe wole kɔ de gɔnta me. For so many years now nu ya le edzi yim ko womenya ɖeke gblɔ ɖo ko be yewo wɔ ge wɔ ge womewɔm o ta míɖe kuku míɖe kuku na nunɔlawo be ne wokpɔ nublanui ne mí. Woawo hã wova ƒlena nu le asia me ne woɖuna. Ne tagbatsutsuwo dze ɖe numa dzi wodze ɖe ŋdɔnuiwo dzi woƒle ɖua woyɔ me dɔ le gaa alo supermart ko woyɔ yina womevana asia me o. Míɖe kuku gã aɖe nɔ ne wokpɔ mí tsia gbɔ nɛ. Ke woyi edzi gaɖe kuku na dziɖuɖua be woadze agbagba ana sikiriti alo kpovitɔwo woadzɔ asia me na yewo. Ewɔe be fififia egale edzi yim le asia me akpa. Ale yi ke wòle be asia me ƒe nudzɔdzɔ woadzɔ mía ŋu le asia mea, wome mía ŋu dzɔm o. Abe nye particularly egbe one week la wova fo nye store fi nuwo yi ke be enye vevesese le asia me. Ne wofi ame yi egbea woafi ame bubu tsɔ. Ale be wobe ame ɖeka aɖe ko nɔna zã dzi nɔ amewo fim le zã me. Ya zã me ko ya wɔna dɔ. Ta míɖe kuku ne dziɖuɖua kple polisiwo kple ŋudzɔlawo be ne wokpe ɖe mía ŋu le mía nyɔnuwo ŋu le asia me. Ne woa protect mí elabe ne wova woƒe adzɔgawo xɔƒe ne míɖe eme na wo be ga meli o, womesena eme o. Elabe nuku ke woanɔ dzɔdzɔ ɖe mía dzi vɔ hafi woagava va dzɔ ga, eɖena fu na mí. Ta míɖe kuku be ne woakpe ɖe mía ŋu le bɔla gome o, etsidzadza hã kple afɔdzinu yiwo ŋum wole de gɔta mea, ele be woa flash kpakple tsi gake woma flash o, nenema ko wòanɔ. Ta míɖe kuku ne woakpɔ egbɔ na mí loo. Ŋkɔnye nye Xɔise Vlaxɔ, Eʋenyigba, Nyadzɔdzɔ.